Kotahi te wahine kua mate tokorima o te whanau kua haria ki te hohipera mo te kino o te weranga o ratou tinana, whai muri ho i te paunga o tō ratou whare i a Hine Mahuika i Rotorua inapo. Hei tā Te Ratonga Patu Ahi ko te raru ke kaore he puoho auahi i roto i taua whare. Auaki ana i te ata nei, marama ana ke te hua o ngā tīkarotanga a Hine Mahuika. A i tīmata mai i tētahi o ngā rūma o te whare nei. Heard heaps of screaming going on, and I was just come out and had a look, and then told my parents to call 111. Just come over and ran over. What did you see? Just seemed like a orange glow over the house. Then I knew what it was. Ki ngā whakamārama, e rua rā noai ho te roa o te wā i noho ai taua whanau ki tō rātou kāinga hau. A e noho o horere tonu ana te whanau pani me te kore whakapono wa ngaro atu tō rātou tuahine. My brother could hear when we were on the other side of the house trying to get in through the windows. We had to rip off some windows. You made sure they all got out? Yeah. Oh, well, tried my best. Ahakua kāre te whānau i hia ki te kōrero a kāmera mai kia te karere. Engari ko tētahi tonu a te whānau, a rā he tokorima atu ngā tamariki tāne i tēnei wā tonu i hohipera hia, nā te kaha auahi tia i te wā i tīmatai te ahi. The oldest boy, I think he would have been about ages 11, 12. And the young boy I got out, I think he would have been about 5, 6. He ai tua whakamataku hai tā wiremu, e kore e wareware hia e ia. You're a hero, wiremu. Not a hero. Just someone that was there in the right place at the right time. I tēnei wā kāre anō kia ingoahia te whānau, me te hua i tīmata mai ai te ahi. He take kai te rangahau tonu tia e te ture me te tari patu ahi. Ko Hinerangi Goodman, mō te karere. Oe no e tiwi mo te whānuitanga ake o ngā kōrero e pāna ki tēnei aitua. Ka whakawhiti atu tātou ki tō mātou tari i Rotorua ki te kōrero kia Piki Thomas o Te Ratonga Patu Ahi. Tēnā koe Piki. Tēnā koe Scotty. E hoa he ika anō kua riro i a Hine Mahuika. Kua kimi rānei koutou i te takenga mai o te ahi inapo nei? Kua whakatuhua me ki rā te rūma moe o te kāinga rā, te wāhi timata rā tēnei ahi ki kino nei. Nō reira, i rungi te whakapaia te nuinga, nā te mome hikari te pēr, te mea he whakararu i timata rā nei tēnei o ngā ahi. Nō reira, koe rā tā mātou e whakapaia ana i tēnei wātonu. Katahi anō kia mutu te kōrero o kei waenganui te whānau, me te rā kōrero anō hoki, me te pauri hoki o tātou katoa me ki rā. Puoho auahi e hoa mena i roto i te whare nei he puoho auahi. Kua kore i mate? Koe nā tā mātou e whakapono ai. Koro nei mātou e tuku tērā kōrero ki te iwi whānui tonu. Koro nei tātou e kite ana i ngā hua ko puta mai i nei tapu paku nei e tāpiri ana ki te tuanui. E ai kia mātou, koina te mea hei whakaora i te tangata i te wā e paku tonu ana te ahi, ka peko mai, ka tangi mai, kia oho mai, kia whakaoho mai wā tātou nei whānau e moi tonu ana, e takoto tonu ana, me te toenga e noho mai rā ki roto i ngā kāinga. Nō reira, kāre kore, kia mātou nei, kāre kore he mea whakaora i nei puoho auahi. Piki e whakatata atu ana tātou ki te hō toke makariri o te tau. He hao kōrero ki te iwi, mo te whakamahana i a rātou anō i te takurua e kainamu mai nei? E tika ana tō kōrero kia tuku atu i nei whakatūpato ahi mo tēnei wahanga o te tau. Kai te hara mai, te hō toke, kai te ahu mai, ahu matau i te mahana ki te makariri. Tō reira mea tūpato rā tātou i a tātou e whakamahi ana i ngā ahi hiko me ki rā. Me whakaurua ngā puoho auahi ki roto i ngā kāinga. Ki te kore, tērā pēr me waia mai ki a mātou i rungi te nama kore utu 0800
NZ Fire. Mā tērā ka hara mai te tahiki o mātou ki te āta kōrero ki a Kotaura, me pehea rā te huarahi tika kia noho haumaru, kia noho pai tātou katoa. Kia ora. Piki ētahi wā, kāre e tāia e koutou e ne momo aitua, te whakapoko wawe ne, kia ora i te tangata. Mea hanga whānau kia kore ai rātou e raru nui i te ahi. Kia mātou nei me āta whakaaro tātou katoa me o mātou nā mahi. E hara tēnei aitua i te aitua ohorere kia mātou, i te mea ia tau ka kitea i ngā whānau e pākino pēnei ana. Nō reira koe rā tā mātou ki te iwi whānui tonu, me tupato rā tātou i tēnei wā tonu, me āta tia ki tātou i a tātou anō, me āta whakarongo ki ngā tohu kua pāho mairungi ngā reo irirangi i te pāo ka whakātao no hoki. Ko te utu, ki te kore tātou e whai atu i nei tohutu, ko te utu, ara ko te mate. Rawe, Piki, tēnā rawa atu rā koe, moto whakawātea mai a koe i tēnei ahi. Piki Thomas e te iwi o Te Ratonga Patu Ahi.